أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، زدنا علما، وفقهنا الدين، وعلمنا تأويله. إخوتي في الله والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da Allahu subhanahu wa ta'ala wala tiga, na Allahu subhanahu wa ta'ala na mama. Tunka kebe do tigande do mamande gan xawa. Tunka kebe ga honnan ciraxu o kamma no ɲa musilmoya. O da Alla ɲaga golɲan kitti sire, Alla ga na ken hondini o da xasu danŋa. Ken pallo na salli xe fare dere ke kamma Muhammad bin Abdillahi, a di sahaba diriku, a do sere wo sere ga tokki do ku soro kande killen battinŋa, mal qiyama sankotanŋa. Akhinu fillah, a da xasoro limaŋa do me Cheikhna Tuda Dambele, na xasu kuɲi, na xasu xanta. Kuɲinden do xantanden da ŋen palle, o da Alla ɲaga, o da xasu da Alla ga na sutura ɲoŋondini, o da xasu da suruwa kebe, haybe ganta halle. Na kando ɲoŋondi, o da xa danŋa kando kebe, sankuye ganta halle ko. Akhinu fillah. Ken dangiyen palle, Nabillahi Yusufu alayhi salatu wassalam, o da qissanŋa do. Akhinu, wa taxuraxa kabundinŋa, a ga gemo danŋani le 30 avril 2021. Kebe gani Ramadana keya, a gemo o danŋani a bita 18 ɲa. Akhinu, o mare, Nabillahi Yusufu alayhi salatu wassalam, ke taxuraxeni o danŋani, taxuraxa kabundi ɲi ta hamante ke, yardo billaro ta hamante ke, o ti taxuraxa ɲerundi ɲi, naxa taxuraxa segundi ɲi, ya loraga. Yo ke taxuraxeni taxuraxa kabundi ɲi kende, insha Allahu ta'ala. Nabillahi Yusufu alayhi salatu wassalam, Alla nabi ɲimme, Alla woli, Alla woli lemme, ken cage Alla woli lemme, sage Alla woli lemme. Nabillahi Yusufu alayhi salatu wassalam, haben toxoni Yaqub, Yaqub haba toxoni Ishaq, Ishaq haba toxoni Ibrahim. Alla min jaŋe Alla xana lemme. Allahu akbar. Nabillahi Yusufu, an ga na kori kattayi, a bugura xeɲani ba, masha Allah. Nabillahi Yusufu, kebe gani haram proyen taxandenŋa, Allah subhanahu wa ta'ala la ken kinay. Nabillahi Yusufu, siroye a taxande, Allah la ken kini Yusufu yi. Nabillahi Yusufu, Allah waliɲa, xa kusu, ku balawunta finu, jarabinta finu ra kita. Janka jarabe na Allah kumu siren kita, ke biren ŋa na kuyini Allah kome ke, a ri ni dawla ɲa kita. Iyo, jarabiyun nan tusanŋa, sabare ŋa na kita noxondi su, alli ni place xore ɲa kita. Koyi Yaqub, a ga sabari na muɲi i renminnen kamma moxo be. Yusufu be xa gani, a sabari na muɲi i renmin, a xa sabari na muɲi i yaxi burun toran kamma. Yo ke biren ŋa Nabillahi Yusufu alayhi salatu wassalam, a qissa ke, mona ta sura ke, a taxandi taxandiraxu karage. Mana, a sadantin a sado karage. Hananga kelo ga soran joppano ti muqaddima. Muqaddima ho kandanto benu ga ware, yerdo o billa qissan xara, ayu sikki. Ayu sikki hanani ku, o joppe ti kuɲeyi, na kun patan panci, yo ke biren ŋa ayu hilliyano ŋani, na wutu sora ke yimme ŋa, Yo dagana لعلكم تعقلون, dagana ma sura aya hillandi lagarenŋa, yo ke birenŋa, tafsirindanu cuma xa gemu nanti kun kunŋa, kunta Yusufu xisani. Xa aya sikkandi ke i gono daga nanti kenŋa jaatene kamini Yusufu xisanŋa. I gono daga ti ay kenta jaatene kahinay. Yo ke birenŋa, o ku jaatendi kita, o ku la jaate kahine xoyi o xaramoxonu ga la jaate kahine ɲamoxo be. Ayo ku sikki kunta jaatene Yusufu xisandi. Bani, ken ni sada hana. Sada hillandi na wutu, Nabillahi Yusufu xisanga joppene aya naxatandinŋa, birenŋa, Yusufu ga ti, إذ قال يوسف لأبيه يا أبت. Na wo joppa kenŋa, nan daga ma aya 28ndinŋa noxu be. Aya 28 birenŋa, Yusufu axinun ga la Yusufu raga na sedi gede noxondi, gede juppen noxondi. Yo ke birenŋa o jalli a katta kudani taxume, na wutu aya naxatandinŋa kita, ma aya 28, o na ti 28, an ga na sikko kutu bakka toxo mani me, 10 a do karago. Yo, 10 ke do karago, ken cu pase ku ayu kundu, i su pase Yusufu di yaxinu ɲa naxa. Yo, ke birenŋa, kun sado kundu ayu ku 15, kin pase Yusufu di i gidano a naxa. Na joppa geli xonnaxu nga joppeni moxo be, ma xonnaxu nga rini bangi keta, me ga maxa hanqene nanti na kari, me maxa hanqe nga lagari la arɲana nanta cedi gede ɲa noxondi. Kusu pase Yusufu di i haba sinko ɲa me naxa. I pase min naxa i habande be Palestine, ke man xaɲe girdi i habande be ni. Yo, ke birenŋa ke ni sada hillandi. Sada sikkandi o ga rini sehe ke be kamma, ken peti Yusufu axinu yi. Yusufu axinu ɲan palle na Yusufu sedi, xunna buraxu sabuda, habanbanaxu sabuda. Yo, ke birenŋa i la sedi gedendi kun daga timme. Yo, ke birenŋa Yusufu a haxa bugu hasidaxu a do besen xunnaxu, a bugu kendi axinu maxa. Xa Yusufu a hayrono martaba tana di, a hayrono loxonde tana di, a do loxondi bane xaganta bana. O da faamu. A harni lo loxonde be sasa. Yusufu hay ɲana komarsa ɲo ke ɲeyi. Bitigi ɲo ke ɲeyi. Annabi ɲimme lemme. Annabi, Alla annabi ɲimme. Ken xa annabi ɲimme, haben annabi ɲimme, ken xa annabi ɲimme. Ha, kebe bonco ŋeŋa. Baba Ibrahima alayhi salam. Yo, Alla ga la yemme be sugandi nan ta baane yimme ni jama'i. Ibrahim, a yere men Ishaq, Ishaq, a la Yaqub sara, Yaqub ke ɲa nta, awa, Yusuf sara. Wala faamu? Yo, ke lemme, ke ŋa nabi ɲimme, a ya hay ɲaana ko masa ɲokke. Kaba ko dugo. Jarabi dugo. Xa janka, komo sire ŋa na muɲi ken noxondi uruge ɲene. Iyo, ke tay ga la Yusufu sedi, safara non xari. I la Nabillahi Yusufu, i la sagara geden noxondi. I ti sagara nan ga ti nda ho sagara. An ken pakkelen ta ken bagandini. An ga na ti, i go xalle hay. Yo, contrôle ŋa na giran ke ŋa bagandi. Xa an ga ti, nda ho sagara. An ken pakkelen ta ken bagandini. Desa, amaran kitten dangala ngara ɲaxe nanda dambi cuhi katti duyi. Har hungume ŋa na girdo ken batte ŋa ken ta ken bagandi. Yo, ke biren ŋa, Yusufu, a yi lerno soro tanno ga kittundi, xa kun toxo ni nambaranto. I toxo ni nambaranto. Bawni, i ma dunten pon cagandi, i ma dunten ŋaxun timmandi, i ma hadamaren maxun timmandi. Wota faamu. Yo, ke ni sada sikkandi. Yo, hay sene ke ɲa kamma, insha Allahu ta'ala. Wona tu kita Yusufu qissa, a ga ɲa do haba sinkonu benu me naxa, kinni haban kaɲi. Sasa geli ga la sedi gede noxon, tusra haban ɲi ŋa kan taxa. Awa, xabila dun kon kitten. Yo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام. وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. أخي في الله. Nabillahi Yusufu, haban bana buru ɲampalle na sondon buraxu tayi, i ga ma haben cunon jaten laga, i ga ma ke sugun cuga laxadu xannen laga, a ga wasu kattiya, na naxan koyiya, ni sunon koyiya, ni tugunnaxun koyiya, na axaxun noxun koyiya. Xa ke su ko humanten ŋa sondon buraxu ŋa na daga ti haban bana buren ŋa, an ta simmene ke su yi. I kun ma simma nanti Yusufu xeerin ni kun xeerin ɲa, i kun xeerin na gelli Yusufu xeerin ɲa. Allahu akbar. Ke su ko humanten ŋa i kun da wutu, nan daga Yusufu loli gede noxondi. Wallahi. I da Yusufu sedi gede noxondi, i kun cage da haban kandi, i yige na mini, nan caxu nan xenxe, Yusufu a gede noxondi. Yali, Yusufu yige ba, ma huwa nda Yusufu yige ba, i kun kun taxa kentu. Sondon buraxu daga ti ya buru. Ke biren ŋa ti, وجاءت سيارة, terana nguru kori. Terana jamari, i xa ga voyage killen noxondi. I di voyage nga me gonu ti, terana ku giri Shami, i ga tengene Misra. I gonu xa ti ay Shami hede, terana ku giri Madina, i ga tengene Misra. Yo ke biren ŋa, i di killen laga nan tere, terende ke noxondi, i terende ke noxondi, i terende ke noxondi, mi garini ware gede kamma. I gari yanqa, i gari ware gede kamma, i li di toxo jontolandi ma latoyendi, i li yokku ɲanqandini kudeyna honne tuma, ken noxondi i ti, awa, lemine be ga di i batten ŋa, i la ken xetan daga jiwuti. A hasi hene ke ɲa di. A ti, وجاءت سيارة, teranan jamari, i gari i yanqa karay, فأرسلوا واردهم, i di ju wutanan ŋa, i la ken xey, tan daga jiwutu gede ke ya. فأدلى دلوه, jiwutanan ŋa a ri nalli, nalli, ma ga kiɲene geden ŋa. A riyen palle, a ga kiɲe geden ŋa, وهو الذي, o na do yemme ɲa, yemme ke be, يتطلب لهم الماء, ke be ga ji murunu kappalenmu ku danŋa ni. فلما جاء ذلك البئر, yemme nga ri, a ga kiɲe geden ŋa birabe, وأدلى بدلوه, a yanqandi ti i gayen ŋa فيها, geden noxondi. A ga gayen curundunu bakka, فأدلى دلوه, a li gayen yanqandi a ga surundunu bakkata, فتشبث يوسف. Ke be ga ni Yusufu yi, a ma li gayen kacci. A ma li gayen kacci. Hay senan da ken ɲa yi, وجاءت سيارة, teranan jamari, i yanqa gede karan ŋa, فأرسلوا واردهم, i la i jiwutanan ŋa, i la ken ŋa ra da tan daga jiwuti, فأدلى دلوه, jiwutanan daga, a ga kiɲe geden ŋa, a li gayen ŋa a yanqandi, a ga xirini bakka. A la gayen ceri yanqana, gayen ni katina ceri yanqana kudo ni jinŋutu, فأدلى دلوه, a li gayen kacce yanqandi na xiri bakka. A ga bagandini keta, i ti فأدلى دلوه, ken ni xirinde ɲi bakka, xame haxa seheti gayen kaccen bagandinde ɲi, me serinde ke noxu a jalli ken. Yo ke biren ŋa manna timmandini, فأدلى دلوه, a li gayen kaccen ŋa, a li gayen yanqandi, a yanqayin palle a la poli bakka. A ga bagandini a la ɲi Yusufu عليه الصلاة والسلام a ma li gayen kaccen. Ken ŋa xirini bakka, gayindana ŋa bagandini, gayindana ŋa bagandini, ma gayen ga cin kono. A ga tinto, a ɲingide ga yi mbatte ŋa la hayi, Alla ɲi hadamarenme ɲa malle. قال, a ti, يا بشرى, i ɲaxaliyen ŋa sa. هذا غلام, i la leminan parampari sagara. Leminan parampari hagini ke, i taqi leminan parampari. O da xama. Geli, o ti sagara nan ga la ke ko, nda ho sagara. Ken bagandi ne tama, kilendi, a ma ga bo seren cuga ken bagandi. Xa ŋa na ti, i go xalle hay. Wa sikkana ken ni nanti, seytaane ga ma daga tay suwa wa bagandi. Xa ga ti i da ho sagara su, forcé ɲa na ken da ndugutandini ken ŋa, ken ŋa la ken ti ken bagandi jemu. Yo, ke bire ŋa, an ga nta ra neman tunu ken di, nanti fayana ɲa ni ma fayana he. Yo, ku soro golle ke la koyi nanti fayano ɲa ni. Xa hari ga la sagara, sagare ke la gari ɲa na faye ni. Yo, an da nta ra le masu, an ga mundana jukkuntu gela ga wutundini ma ga nta wutundini. Sagare ho gana yere sere, a xa ga do me a ga ti, i go xalle hay koy. Ken paxelen ŋa ken bagandinde ni. Xa ga ti la ho sagara su, alxalibu ken nta ken bagandi. A ko gaben ta bagandi. Yo, ke bire ŋa, قال, jiwta nanti, يا بشرى, i ɲaxaliyen ŋa sa. I ɲaxaliyen ŋa sa. هذا اسم الإشارة، غلام, a la ɲa nakira ŋa. A la leminen cigiraxen xorondi, lemina haram pare xani xa, a yi nta tu. An ta lemine ke girrantu, an ta tu. قال, a ti, يا بشرى, i ɲaxali xoten ŋa sa. هذا, ke hay, غلام, leminan ne, leminan parampare. Ilak. Yo, ke bire ŋa, a ga la leminen kita, a la maniɲa. وأسروه بضاعة, i huxoy, i la gunda, i la hincanen puxundi ko Yusufu, وأسروه, i la Yusufu hincanon daga na huxundi, بضاعة, alhala yaxe maxa i la ɲa du da commerce ɲo ke ya. وأسروه, i la Yusufu xibarun ŋa i la huxundi a ga kite moxo be di, بضاعة, i la canci na ɲa du da ŋa commerce ɲo ke ya, na ɲa bitigi ɲo ke ya, na ɲa muru hoya, na ɲa naburun delle muru hoy i ga kitana tay moxo be. والله, Alla, عليم, Alla ni tuwan xoren ŋa, بما يعملون, kebe i ga la kebe gollen dabari Yusufu yi. Yo, ke bire ŋa, diga an gabo ŋa noxon di. Ku do tafsir ke xana ŋa sito, wala ile sagene ay. I ti, وجاءت سيارة, teranan jamani, i gari, gede raqqen ŋa, فأرسلوا واردهم, i li jiwutanan ŋa, i la ken xey. Tan daga jiwuti, a daga gede ŋa, فأدلى دلوه, a li gaye xey yanqana gede noxon di, a ga xirini bakka lemine malay. Eda. Yo, ke bire ŋa, tafsirindanu ŋa tini i la ko xey. I go ke toxo. I go ke, i ga la i go ke be xey. I go ke toxo. I ti i go ke toxo ni Malik. Ke Malik kundu, i ta Malik bun Zu'ra, i ta toxo Malik bun Zu'ra. I la ken ɲa xey, ken ɲa n daga, awa gede ke, nan daga jiwti. Xa ma an ga n daga tafsirindanu i gonu noxun ŋa, i ti, ke Malik bun Zu'ra, dalilen nta yi, i ga kebe koyini, nanti Qur'ana la ko, walma hadisi sahante, nanti mari hadisi sahante di, a mari hadisi sahante di. Wa wasineta, i li haranan xey tan daga jiwtu, a daga jiwtu. Xa ŋa ɲini, muhaddisinanu yogonu wa konno, xa i ti hadisi ke, an ta gilli hadisi sahante yi, nanti danxanaxu ŋi maxa, nanti i go ke toxo ni Malik bun Zu'ra. I tana gilli من العرب العارب, Arabi soro lato, lato, lato ku. A na gelli kuɲi. Yo ke biren ŋa, a ti فأدلى دلوه, i go kiri gaye ɲankandi gede noxondi, a ga a polini bakka, a ga xirini bakka, lemine malayi. Lemine ke maliyen palleyi, a ga la lemine ŋari, قال, a ti, يا بشرى, i ɲaxaliyen ŋa. Soro yogonu daga, i ti, a ga ti, يا بشرى, ti ke busira kundu, toxo wa ni, geli i go toxo, i ga a do ken ga daga do me jiwti. I gonti ayi, sere toxo hete de, se yemme ke ɲaxaliyen ɲani, ti Malikin toxo ke, bun Zu'ra, ti ke ɲaxaliyen ɲana, ay megeli ɲaxaliyen xiri. Sere ŋa tini, i da xayir xore kita. Alla wa korne ti ken ŋa. Komi yemme ŋa tini, يا حسرتا. I ni misi xote ŋa sa. Qiyaman kota le, soro benu, i ga ma moxo sironde bari. Qiyaman kota ga ti kafir ŋa tini, يا ليتني كنت ترابا. Yo ke biren ŋa haqa sonxoti i na tabi, ken ta gilli hadamaren toxo. A hammintaxu do si sunoɲi. Yo ke biren ŋa, sere ŋa na ɲaxalin xa kita, Alla wa hammintaxunu, Alla sene ta a ɲaxalin ŋa. I ke da xore xore kita koy. Yo ke biren ŋa, i gonu daga i ti sere toxo hetire. Yo ke biren ŋa, i go ke siheti, i me ɲaxalin ŋa. I gonu daga ti ayi, a do kebe ga daga jiwti, a la ke ɲa xiri, ke ɲa toxo ni Busira. Ken biren ŋa, digamun pankan ga noxo be kamma. Tafsir ndanu gona ken kuta wutu, nanti a kapale ma ɲini, i gona tini ayi a kapale ma he. I go ke me, a ɲaxali ti i digan xanne ɲi ta, i kite ɲi ta, a ga ti يا بشرى. هذا غلام, leminan parampare hakini ke. Ya koyni, kore ya ga ti هذا غلام, i la leminan parampare kita. Kaba ko digameni, geli lemine ke harampare ŋa, a da gemu moxo ŋa. وأسروه, a ti, a ga ti وأسروه, i la a hinpugundi. I la hinpugundi, بضاعة, alhala na ɲa commerce ɲokkeya. Annabi ɲimme, annabi ɲimme lemme, ken lemme, ken lemme. Ha? Sere dere lemme, ken sere, ken xa sere dere, ken xa sere dere, ken xa haba sere dere. Na ken lemme ɲa, ɲa bitigi ɲokke ŋa, walima na ɲa jagundi yokkeya. وأسروه, a ti i la Yusufu xibaarun ŋa, a ya ga ni وأسره الواردون من بقية السيارة. I ti xadi, i go kebe ga daga gedi laqqe ke. I go kebe ga daga gedi laqqe ke. Iyo, tafsir ndanu ga kore kati kebe ti Malik bun Zu'ra. Nanti kebe ga daga gedi laqqe ke. A do kappalema be ga ɲi no. I yan da lemine ke hincanen pugundi kappalen banu ku benu ga taxunu nuxulaten ga ti n daga jungu. I la lemine ke, i ga la lemine ke kita gedi laqqe ni Yusufu, i ti sasa. O ga na daga maxa ko kappale mukura de. A na ga nan barantaxu xenpe. O maxa ko kappale mukura de nanti wala lemine ke kita gede ɲeni. O n daga i ga no tirindi o na ti o do yigo yigo an da me gedi laqqe ŋa. Yigo ke ti o do lemine ken daga o na a kini sere go Misra. Yo ke biren ŋa o da hayda xenye. I gonti ayi, ken xa de. Ku benu ga daga gedi laqqen kin, i do leminen ken ken daga. I da kini palliya. I ti ke lemine hawla kita gede ɲen. A, i ti ke lemine parampare. Kamara ke xibare canki de, ka kuru ke. Sasa wa ho kitana ke. Ke me lemine parampare ke ken ta sonton. Honda ga wana kini Misra i ta. Yona to ko me ɲa to wa gaga. Yo kita, o sansi ŋa na soro gana haqqundu benu kita, woni taxandi me dubane, o ga daga, o ga o terende be, o terende gille na liŋo. An da ke ŋa. Nabillahi Yusufu, alayhi salatu wassalam, a ya haxa ɲa jula ɲoke ŋa soroto nun maxa. Jara be xenpe. Yo ku tirano, i maxa gemu ke kamma. I ga ti ay tirano ku yimme la me jamba yimme duwa. Ku be duwa gadi laxe ŋa de, i yan na digamen ko nanti, xa maxa a xibaren kida, a xa ga na koni da su. O ga na koni kapale ma ku de, ni in ka hoya a jonko ke. O maxa duŋe ken. I kunda ɲa dunduxuma ŋa duda, yo keta xa tuwanu pankan ŋa hibe kamma, tiranu ku kuncu maxa gemu, i na ɲa dunduxuma ŋa duda, a yi maxa yo ke keta. A ya jaten tengi kun maxa xalsiya ta, i ga xalsi nabure murnani. I de, i daga. I ga no xati ayi, Nabillahi Yusufu a xen kuwani. I ga la Yusufu sedi gede noxondi, i daga taxu honkaray, i lato baka gede ke. An ga sedine be, terano ri, terano ku gari, i li i haran, an haranan xayda jiwti, a ga daga ji ke wutu, a da gari, i ya xanga lemine ke yi maxa. I daga gatay. I ti o ku lemine ɲeni ke. Awa, i ti o ku la a kita gede ɲeni de. I ti abo, xa o ku mo lemme ɲeni, a wuruwa. A wuro ya, o ma, o ɲa murunuwa. Xa sasa, a ga ɲa kundu ɲeyi. Geli a xa ga mulla, o na gaga xa i dubani. Yo ke biren ŋa, an ga daga tafsirin kitabu ŋa xadi, an ga ke ɲini, tuwano yogo tafsirin kitabu noxondi, nanti ay de, Yusufu axini kuwanda Yusufu gaga terano kuyi. Yo ke ɲeni, a ga ti wa asarruhu, i la Yusufu hincane pugundi, a xa ku be gido me naxa nanti xone ɲini huxu ke ŋa, i la ɲa bido atan naburun delle muriye ay. Tafsir nano daga ti la, axini Kuran ta ke wutu. Axini Kuran ta no yere. Na sabu ɲa, biren ŋa ga ti, Alla ga ti, wa ja'ati sayyaratun. A ga moxon ko ŋa kati annabi ɲimme ŋa nanti terano ri Yusufu xibaren di, terano ku bari, i yanqa gede karaŋa fa arsalu waridahum. Fa arsalu, a xala jaman damire ɲa tere, terano ku jama, waridahum, et puis terano ku xadi, i lemme. I juwutana, a la jaman damire ɲa ti non xay xadi. Fa adla dalwahu, a li gayen ŋa, a la yanqandi kati geden ŋa, jin ŋa, a ga xirini baka Yusufu malayi. Qala ti, biren ŋa ga la Yusufu ŋari, a ga gayen kacen ŋa. Qala ya bushra, i ɲaxaliyen ŋa sa. Hadha, ke hay gulamun leminan ne, leminan parampare. Wa asarruhu, ke biren ŋa ti korni katmaniya, terano ku i la Yusufu hincanen pugundi bido atan na ɲa duda commerce ɲokke. Xiti atan minal mal, kutiŋe geli naburun delle muriye. I ti soro ku, a xeni ku, kumpeti. Kumpeti lo, bawni Yusufu, a ma gage tanu hilli, tabane. Yusufu xa ga gagini xa, a gage Misira ŋini ɲe. Ke biren ŋa a xeni ku ga na gaga terano ku, terano ku xa ga na gage dore xadi, tila. Kullan tame wutu. Yusufu a gage tabane, a ma gage tanu hilli. Xoyi a xenu na gaga terano ŋa. Terano xa ga na daga Misira xadi, xa na i la gaga na no. Non, i ti ke lanta fami. Yo ke biren ŋa, an ga na daga tafsir ndano xoni noxu ŋa, ku digamu suwano ŋani. Ku digamu suwano ŋani. An ga to hibe, xibare ŋa na garabu. Digame ɲa ga bono da batten ŋa ko. Digame ɲa ga bono da a batten ŋa. Yo ke ŋa kitene ku hinda munnu noxoni. Yo ke biren ŋa, Yusufu, o ku ga korne katti noxu be yi, tafsir ndanu gunu ga daga do ke ŋa, o ku ga kore do kuncoro batten ŋa. Nanti, wa asarruhu bido'atan, i la Yusufu, terano ku la Yusufu, i la hincanen pogondi, i ga la kita moxo be, i la yeleman na ɲa maniya bido'atan, alhala ya xemaxa na ɲa naburundelle muriyey, a na ɲa commerce ɲokeyi, katta kuda, a na ɲi maxa dunduxumaŋa. Wallahu Alla, alimun, Alla ni tuwan xore, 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 xorenŋa, bima, tufonŋa, ya'malun, i ga kebe gollen, terano ga la kebe gollen dabari, i ma ho sire dabari kenŋa. Hore, na hore laga na gaga na jonko ɲiga. Ken bononte ɲi ni silaamaxun di. A haramunte ɲi ni. Yo ken pallati, وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. Nabillahi Yusufu, ke biren ŋa, ku digamu benu ga ɲi konni, digamu ku yigonu ra ɲaana Falastin ŋiɲen ŋa, Yusufu sare debe ke ŋiɲen ŋa, xa ntaxa Yusufu axinu kun kitten di, a wa terano kitten di. Xa bire be a ga ti وشروه بثمن بخس, ke da koyi nanti terano ŋa, ala kulli hali, i kiɲe Misira ŋiɲen ŋa. I kiɲe palle Misira ŋiɲen ŋa, i da Yusufu, i da daga saxandi. Nabillahi Yusufu, i da kiɲe saxaŋa. Ke biren ŋa, i ya sere murunu, i ga n xawa na gaga sere be. Ya yalana, i da daga komon caxandi, i ga yalana, i ga yalana, ma i do Alla gi do yigo gemundini, yo ke biren ŋa, i da a xobo ken xayi. I la xobo ken xayi, yatini Aziz. Wala, i la xobo Azizin toxo yigo yi, yeli no ŋani, hari ke Aziz be xa gani, wala, i la xoba yi, Misira debe ŋa saxandi, i la xobo ken ŋa. Yo ken ɲa na Alla ti وشروه, i la Yusufu, i la gaga, i la xobo بثمن بخس, jonkoroxo nanu. Annabi ɲimme, annabi ɲimme lemme, ken xa haba annabi ɲimme, ken xa haba annabi ɲimme. Na hore ya xa dumbe, horo kanɲa xa dumbe, na ke laga, na xobo, na gaga, jonkoroxo nanu. Wallahi. Ke hay jarabiye. Ke hay jarabiye. Ke hay jarabiye. Jarabiye su, a be sunontiŋe. وشروه, i la Yusufu raga na gaga بثمن بخس, jonkoroxo nanu, nu, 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 nu. A ga xo sere ga tirindini, nanti jonkoroxo nanu ku, kun mani me ke me la ɲerani. Alla ti, دراهم معدودة. Darahima jatun to xani de. Yati jonkoroxo nanu, a xa na maxa hamu, ti kun waxati lan ke ke di, tafsir nanu gon ti, suwa i ɲi a kilon xencene, suwa i ɲa ni gihin xencene, suwa i ɲa misin xencene. Darahima, i kuɲi ke ɲa moxo yi. Suwa i na kilon xence, walima i na ni gihin xence, walima i na misin xence. I ti i kun commerce ɲi kunno i darahima kutaŋa. Xame Alla ga ti دراهم معدودة, darahima jaten to, ke biren ŋa Abubakar xence nden kutana. Darahima dantanto. Xa ŋa na ga tafsir ndanu gon noxun ŋa, Yusufu ga la haqqe be ɲa gede noxondi, ya ken xa kono. Yo ke biren ŋa axinu, tafsir ndanu kun xoni la ko. Xa tonŋun ta tuyini nanti, ba kati la ko, kati hulani la ko, kati hulani la ko. An ta tuyini ti jamai de. Tonŋun tuni tuti ra xiɲa. An ta wutini ti hayi xay xa, kati hulani la ko, kati hulani la ko, tonŋun wutini ti minna wuti ra. Yo, ke biren ŋa hara ra na ɲaana, i hay Abdullah ibn Abbas nu kubenu konno, i hay Cheikh nu kubenu konno, sahaba nu kubenu konno, kunda wutu koyi. Aha, i kubenu ga ti a ila mugay, sanadu ngiri minna. Yo, ke biren ŋa, tafsir nanu boga be tiya kamma, xa illa ma ganta, i ti digan cahante he, i ho gabe, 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 i gari tay. Xa illa ma ganta, na haga ɲi su, a na han xore ga ɲi su, Alla ɲi a toxo lona Qur'ana ke. Geli ke ŋa ma ɲa su, annabi ɲimmen ke ŋa ɲi gilla hadisi sahanten ŋa, nan te ŋa annabi ɲimmen. Xa i ti ayi, hadisi sahanta timmante suntano, a ga jonko ni kati annabi ɲimmen, ti annabi ɲimmen ti ayi, i ti hadisi sahanten tana. Bon, ken biren ŋa ga na ɲi fayda xa ga ɲi su, a ɲi ro no Qur'ana ke noxondi. Yo, ke biren ŋa, soron ŋa jatun kono a noxondi, laɲiranu benu i ga i kono a noxondi, nanti ke laɲira haqqe. Yo, ken ŋa ni, xa Alla ma ken xoni laɲira ko, a ti, وشروه, i la Yusufu, i la gaga بثمن بخس, jonkoloxonnanu. Jonkoloxonnanu, دراهم معدودة, darahima jatonto xane xa de. وكانوا, i ni, فيه, geli Yusufu hincani ke di, من الزاهدين, i ni xu xana, i ni me a murunay lew, i baranto ɲaɲe. I baranto ɲaɲe. Bo ken biren ŋa ti, ke kore kundu من الزاهدين, an ta xa tengene kati safarana koy. Bawni terana ku ŋa la Yusufu kita, i wonti mani, يا بشرى, i ɲaxaliyen ŋa. I ɲaxali ti Yusufu kiten ŋa, xa me a hiti nanti, wuru Yusufu yi. Sasa, golle ŋa ri ɲa kundu a nanti, o na hera ɲa mugu ba ko kitte ɲedi. I ti ayi, ken di digamen korni kati axinu ɲi. Axinu ɲa nda, Yusufu gaga jonkoroxonnanu teranu kuyi, darahima jatento i kunna ho kitari ta, ku da di haba ga hapini me muxu be. I gono ti hari gande tirindi su, i ganda axinu ku tirindi, har jonko ga hesu, i ɲi dunŋe na Yusufu kiniya. I gon daga ti la, axinu be de, teranu ku me ani, Yusufu a haranpare ŋa ni moxo be, a gemunte ŋa ni moxo be, i kundo kinna ɲala do debe ŋa ti ke ŋa, i ku ŋa ken gagana. I kanu nanti contrôle na maxa girgi batte ŋa. C'est vrai, hara ŋa na hayi, o maxa Europe, hayana ŋa na téléphone nkippa bakka an kitene. A ɲaana kamma. Téléphone ke ga na hari 300 euros yi, a ken koringe hina 30 euros kitan tambo bakki ke kitene. An ga ɲini soron ŋa, téléphone ŋa ɲini 1000 euros, xa an ga kitana, i gono kitana 250. Ken da ken kippa, a ga n paxa ken kippa, ken ŋa ken xobana ken ŋa 250. C'est impossible. A xoteni. Wala bo ke biren ŋa, i ti Yusufu ɲampalle na lo terano kiteni i da ga kiɲe Misira, i me kanu. An ta famini ko, ke me leminan parampare, a kun nan taxa kun ken gagana, i ma saxu ken. I ma saxu ken. Yo keta, i kunda hera ɲanan préféré, o na wonne ke ɲimme ken kita di de, an buba kuku kiten kamma, xibare maxa girda batten. Yo ke ɲeni a ti, وكانوا, teranu ku ɲi, فيه, geli Yusufu hincanen di, من الزاهدين, i baranto ɲimmane. I kun ku ɲi hera ɲana ga da moxo be. I gono xati ayi. Teranu ku benu ga la, lemunu ku benu ga daga jiwti geden ŋa. I ga kiɲi xirsu ku yi, i ti sere an da a kiniya nanti yogo na kiɲe Misira, wona daga cunci sere goyno. Yo kete kiɲen palle, Misira deben ŋa. Axi kappalle mbanu ku toxo, a ku ɲamati wandire me ɲini ke, i ta xana kini sere yi. A hinna ku maxa manem. A xanta la kini soron ŋa kitamini. Ya doxoni, i da gana daga yala pour i na sere kita, i na gagay, i nta, i ma sere kita. Bo, i da na i lerni xay. Axi ko na ŋari, i na i le doxoni, mene xa jere. A xanta la kini soron ŋa ba. I me ga dalla i ti he, o ga ma, o do ke ga na bogo, o ga ma hera ɲa, on préféré, o na dengi ke hoyi de. An bugu ba ko kitende, i la garne sikkano de, i maxa sikko. Yo i ti, kun ŋa xenu, kun ɲa lagari bakka nan préféré nanti, hara ga na ɲi hunni ni ne wona kitadi, xawda maxa sage kati, o kapale mu ke maxa sikko. Xa i gono daga ti la, terana gurpunu kusu suwa kahumanten ni, i suwan kanu keta nanti keme dem nanti de be gi maxa. I ga mi moxon tu su, fitina ɲa hagine la batem. Yo ke biren ŋa préféré karama an bugu bakki kun kiten. Yo ke ɲi hayi. A ga ti, وكانوا, terana délégation ke ɲi, فيه, Yusuf hincane ke da ga ɲi maxa bire be da kiɲen palle Misira de, من الزاهدين, i baranto ɲi me ya ɲeyi, i ku ɲi me ya murunay katta ku daga bakka i kitten di problème maxa sare a noxon di. Axinu, Nabillahi Yusuf ale halan paysa. Haxa ɲa commerçant ɲo kiɲe. Axinu ɲan palle na sidi gede noxon di. Axi buru ɲan palle na sidi gede noxon di. Ga ma hinne. I ma hinne xabe ŋa. Ke biren ŋa Yusuf ga gede noxon di. Ku xa haxa la raga gede noxon di. I da daga Misira geli ga killen di. I ga ra kebe gundata, o kula, wala ho sire kita ke de. An ga ɲi sere wana tane, on paya to ga illan ku pana. Keke, normalement, nan xawa 50 euros a duna. Wala ma ayi, keke, a 100 euros ke. N ga na kita ken ke kone. Xame, a hay kebe kono de, a ga na kiɲi hari gaga ndira ke, soron ga to, ke tilo sere de, an ke tan na, an tan na ko mani me. A sikkana. A ti niya, a ho me nan ke be ga toxo sege sege ne su, an taxa xo nan ke. An ta gagana ken ŋa badan. A hay sere a murunu, sere be ga nta contrôle dabarini. An ga na ti ke haqqe ni mani me ta, a kama na raga ŋa na ri jibu. An na ti kita mani me ni, o n ci hebani. Wala mana, tano ke koy ŋa, ga na koy ŋa ta na na ti karama. An ta ga du na ga illa illa na kite na na ri jibayi. A ga na si. A ga na si ta bara, ani imul na la kitendi. Ken para ŋa, a na ke ara kitendi, a ga na ke ara kitendi, na ri jibayi. Voilà. Bo ke bire ŋa, Yusufu alihala ŋa, a la gari ko marsa ɲokke ɲi. Ken ko marsa ɲokke be ga gani, i ma hari tono i me muradi. I kunkun préféré ta na Yusufu, Alla ga kita i ga la hunnu benu kitadi. I na kunkun ŋa, i na kuɲa na hay duda ŋa ni, an bugu baki kun kitedi. Annabi ɲimme, ke hagala kitey go. O kuna mani mudu ken karanga. Ke bire ŋa wasiyo dangani taxasi, a wasiyo da meri, a wasiyo dangani jatirage. Yo ke bire ŋa o na sigi yere, a do terano bincane noxondi. Terano ɲampalle na a gaga, a ga ro yemmen xa kitendi. I ga tini Aziz, a hincane lagari, a do Aziz xa ɲa moxo, i ɲaŋondi kan moxo. Yo ke bire ŋa, insha Allahu taala, o na ri sehetin kamma, waxati din tene.